Камера! Мен точно көріп тұрмын ба? Оуынды қалған. Бір, екі! Я! Бірінші орын тірендеміз! Рахмет! Мәса, рахмет! Бірінші орын әлінеді бұл! Дәл осылай, маша атқанда ғана қуанған жар мен! Қаншама еңбек, қаншама тер, кейде аспан, кейде... Ең аны сағым қандыра ма? Жылдыр аты жұл болдым. Мен ұттырмын кетті лағында! Жатамын, Жәке! Ассалаумалайкум! Жәкең айтты трендке шығады деп, сенді шығарды ғой кәресі. Ей, бірге шығу керек, бірге. Бірге, бірса, бірса. Қазір кішігірім жарыс болады. Мен ақонға тіптім, қайсы жеңеді деп ойлайсыңдар? Давай, көрейік, бірінші попытты қалай жасайды. Эти сидишь-то? Эй! Ага, ага. Утро там. Че там? Школьник. Знаешь, по барго. Эй! Вот тисли, да? Тисли, да? А мин тиспи. Оно битка мухолова за тисотром. Ухолома и тисли. Эй, видел, дали ойми. Ухолова за тисотром. Битотром. Нұрдәулет пен, ой, қайда Нұрдәулет? Ахон мен, Жәкен, қалай? Қандай, чүй-чүй сенім бар, отан деген. Жәкен жарсын деп отыр. Жәке, сәттілік. Мен клипім шықты ғой. Сәттілік, күтші. Камераға түрет, оны монтаж дайды, мен сразу приемін. Мен енді сенім, мына отыу керек. Отыу керек, деп ойлайым. Бауыр керек, өмірде жанға жақын, тек жақсылық жасауға ғамданар. Ең қымбат қауқардан жасалынған тағыда тағады ол бір моншақ сонда да жанарың жасағылған айт дегенің да айт берімін айт мұнау енді басқаша бар ғой Екеуімен дайын тұр, ал, кеттік ал! Қақпақ бақтаға соққа және де бұл жерде атака арғарай жалға суыда. Жоқ, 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 жоқ. Әрі бір нәрсе өз орнымен. Яғылды! Қай болған бәрін қазір көретін болсыр. Камера! Мотор! Мотор есть, тишина! Начали! Келіндер шықты, шашек дайын болды. Йо, серьез, тама? Е! Камера! Мен бірінші күні крафт болдым, барлығына тамақ таратып, тамағын беріп, тойдырдым. Қызғар ордым. Санжар, ас болсын. Ренжіп отырам. Қызбай дейтпе. Приятный аппетит. Ас болсын.
Болелся, да? Кадр боевой. Ай! Мда ешь? Она бізде реквизит. Бәрін жегімізге бір сочно выглядит. Бәрін. Так, жеге. Начали! Даяна! Начали! Басын сүйеп деп келген. Шекесіне бештің кедеп жатсы десе білеміз. Dön sat dötsün. Oy bana. Jäkeng aytqan trendge çıqarat dep, trendge çıqdı. Yarasa çıqdı. Siomalar alda provajat 13 Kazakstan. Kasa çıqdı. Al Sadradin inimnin Aliyadan klip çıqdı. Davayte Esegide nömer 1 oyik. Inendir birinci trendge çıqardı mengin. Сегінді шығарады, давай жоғары көтерді, зик-зик-зик-зик. Сәттілі. Сәттілі. Алия! Ей! Дилек кетті, Ақтауға, барады. Эх, енді тамақ кім береді, кім ішінәй. Өзімді тастап барады Алматыға. Ато сен свободный ішін. Мен свободный емес. Я занят, занятой человек. Алдарыңызда кидала года. Бақтан шаршап, моншақ, моншақ, моншақ. Ең бастысы, аман есен жетсе олды, одан артық ештеңе керегіміз. Қайтып келсе, аман есен. Қыздар, өкінішке орай, сіздердің де менің де жолым болмай қалды. Өйткені, Дилек Ақтауға кетпейтін болды. Короче, билетті лазырат жасап, Ақтауға бармайтын болды Дилек. Ойлаған ғой кешке туса, че там, қыздар еке қайдасындар, намаздушым шар еке, дік-пістік деп ойлаған ғой, болмай қалды оны мен. Өмір әй өмір. Өмір деген өкпелі, адамдар мәңгімес. Өмір әй өмір, ағам судай. Те ойнатып атсаң да. Ланы бас аман болсын. Қалған тоқал мұқал бәрін көре жатармыз алдағы уақытта. Айпа! Омик, ладно, сразу.